Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Апроект «Аԥшӡара амаӡа» авторцәа гәыкала еигәырӷьоит 2017 шықәсазы дырҩегьых ҳаиԥылара. Еснагь ишыҟаҳҵалац еиԥш, ҳара мызкы ахьтә знык ишәзеиҭаҳҳәалоит асахьаҭыхратә ҟазара аҭоурых иазку ажәабжьқәа, хазы игоу рҿиамҭак иацу амаӡа, уи асахьаҭыхҩы иԥсҭазаараҿы рольс иаиуз, иара убасгьы уи иааизакны акультураҿы ныррас иҟанаҵаз. Ҳазнысыз ашықәсқәа раан ҳтелехәаԥшратә проект фырхацәа хадақәас иаман 20-тәи ашәышықәса, шамахамзар, арҿиамҭақәа зегьы аԥызҵоз, мамзаргьы шәышықәса инарзынаԥшуа апрофессионалтә лагылазаара иахәҭакыз асахьаҭыхҩцәа. Ҳара ишәҳардыруан урҭ рыԥсҭазаареи рырҿиареи, ишәҳарбон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә сахьаҭыхынтәратә галереиаҿы ицәахьоу рҭынха. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ижәдыруазар ҳҭахуп ҳдырраҭарақәа рцикл шалыршо Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара «Аквафон» иҟанаҵаз аспонсортә цхыраара иабзоураны. Ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, сынтәа 150 шықәса ҵуеит раԥхьатәи аԥсуа профессионалтә сахьаҭыхҩы, аҟазараҭҵааҩы, ақәыргылаҩ, аграфик Александр Шервашиӡе-Чачба диижьҭеи. 2017 шықәсазы асахьаҭыхҩы диижьҭеи 150 шықәса аҵра иазаҳкит адырраҭарақәа рцикл. Ҳара изныкымкәа ҳтелехәаԥшратә проект адырраҭарақәа рзаҳкхьеит Александр Чачба иԥсҭазаараҿы ароль ду назыгӡаз еицырдыруа аҟазара аусзуҩ Бенуа, Диагилев, Пикассо, Гутковскаиа, Головин. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы ҳиахцәажәар ҳҭахуп Александр Чачба иҩыза гәакьа, иӡхәыцҩы, акыр иаҳцәыхароу, даараӡагьы иуадаҩыз аамҭақәа рзы акультуратә ԥсҭазаараҿы аԥсахра агәҭакыс иҟаҵаны асахьаҭыхҩы Аԥсныҟа ицааз ауаҩы. Уи 20-тәи ашәышықәсазтәи атеатр ареформаторцәа ируаӡәкыз Николаи Николаи-иԥа Евреинов иакәын. Александр Чачба иколлега, иҩыза Николаи Евреинов зхаҭара амҽхак акыр иҭбааз рҿиаҩын, адраматург, атеоретик, атеатр аҭоурыхҭҵааҩ, арежиссиор, асахьаҭыхҩы, акомпозитор. Евреинов Станиславскии Мейерхольди Таирови даарывагыларатә дыҟан, 20-тәи ашәышықәсазы атеатр ареформаторцәа дыруаӡәкын. Драматург иаҳасабала уи идебиут мҩаԥысит ԥхынҷкәын 22, 1905 шықәсазы Петербург Александритәи атеатр аҿы. Хаҭала абраҟоуп Александр Чачбеи иареи ахьеибадырыз. Убри нахысгьы рыԥсы ҭанаҵы шамахамзар еиԥырымҵӡеит. Аҭауад Александр Константин-иԥа Шервашиӡе аԥсуа аҳцәа рхылҵшьҭра иоуразоуроу, иахьатәи аамҭазы алакә аҿы акәымзар, џьара иуԥымло, мрагыларатәи арыцаратә ҳаҭырқәҵара аазырԥшуаз иакәын. Азхәыцрагьы цәгьоуп уи ауаҩ ихы шибоз Мейерхольди Тетляковскии раан аимператортә театр иҩназ аинтригатә сабаҿы, ҳәа иҩуан Евреинов. Иџьоушьаратә еиԥш иҟоу асахьаҭыхҩцәа ԥсабарала илаз аамсҭашәара. Уи ирҿиара цәаҳәацыԥхьаӡа игәылырҭәаауп иҳаракӡоу аристократтә ҟазшьала, иаҭахны, иақәшәаны, иԥсабаратәым ахымҩаԥгашьеи имассатәу агьамеи ирыцәтәымны. 1916 шықәса рзы акәын. Аԥсны даанханы дыҟан Александр Чачба иаб иашьа иԥа, аҳҭынра иахагылаз Михаил-иԥа Георги Шервашиӡе. 1916 шықәсазы раԥхьаӡа акәны Аԥсны даҭаарц иӡбеит Николаи Евреинов. Уи аҳ иԥа ишҟа Александр Чачба иҟнытә иааигеит адгыларатә салам шәҟәы. Асалам шәҟәы аҿы ианын: «Акыр иаԥсоу Георги, сеигәырӷьоит, ма сара сҩыза Николаи Евреинови уареи шәахьеибабо, нас уи даныхынҳәлак исзеиҭеиҳәап уара иуԥсҭазаашьоу. Уи сара дудызгылоит еицырдыруа ҳашәҟәыҩҩцәеи ҳрежиссиорцәеи руаӡәк, агәыкра зцу, зыхшыҩ ицҳафыруа ҿцәажәаҩык иаҳасабала». Евреинов усҟан Аԥсныҟа иаара иацхрааит анаҩс гәыӷрала иҭәыз, аха згәаҳәарақәа нагӡамхаз ҳәа зыхьӡырҵаз Александр Чачба аамҭа кьаҿла иԥсадгьыл ахь иаара иадҳәалаз иԥсҭазааратә ҟәша. Ԥыхьатәи ҳдырраҭарақәа рҿы ишеиҭаҳҳәахьоу еиԥш, Александр Чачба 1919 шықәса рзы 50 шықәса дшырҭагылаз, Петербург илиршахьаз аихьӡарақәа зегьы ааныжьны, ирласны Аԥсныҟа даара акәхеит. Иԥсҭазаара далҵит уи иҭынха гәакьа Георги Михаил-иԥа Шервашиӡе, апоет, адраматург, апублицист, ауаажәларратә усзуҩ. Александр Чачба иԥсадгьыл ахь дхынҳәырц иӡбеит. Уи аамҭазы Аԥсны ауаажәларра-политикатә ҭагылазаашьа акыр иуадаҩын, аха иара ус ишыҟазгьы, атәыла акультуратә ԥсҭазаараҿы аиҭаҿыцрақәа активла имҩаԥысуан. Асахьаҭыхҩы Александр Чачба Аԥсныҟа даныхынҳәы нахыс араҟа акультуратә ԥсҭазаара аилашра иалагеит. Уи ихацыркрала 1918 шықәсазы Аҟәа иаартын адраматә студиа. Уи акурсқәа рҿы аԥсуа ҿар аҵара ддырҵон. 1918-и 19 шықәсқәа рзы Николаи Евреинови ашәҟәыҩҩы Каменски, адраматург Наталиа Бутковскаиеи иареи еиҿыркааит Аҟәатәи атеатртә еилазаара. Конечно, отдельная тема — это общение, творческое общение и дружеское общение между семьями Чачба и Евреиновых. Но второй женой Чачба была Наталья Ильинична Бутковская, известнейшая издательница, режиссёр была она. Вот, и очень активная женщина в культурном плане. И вот в 18-м году, когда умер Георгий Михайлович Шервашидзе, вот, и Чачба принял решение вернуться в Сухум впервые, вернее, он там не родился, он родился в Феодосии, всё-таки вернуться на свою родину, о которой мечтал, вот, вместе с женой. И вот он основал здесь театральное общество, известное, преподавал рисунок в художественной студии. Раԥхьатәи ақәгыларақәа мҩаԥысит Алоизи итеатр аҿы, уаҟа 1919 шықәса жәабран 25 рзы қәҿиара дула имҩаԥган абал-маскарад. Еиқәтәомызт астудиа активтәи аусура. Абал-маскарад иашьҭаргыланы иҟаҵан аԥсуа ашәақәа ринсценировка, иара убас аспектакль згәы ахәра аиуз уи адекорациақәеи акостиумқәеи аԥиҵеит Александр Чачба ихаҭа. 1919 шықәсазы агазеҭ «Наше слово» аҿы ирыҩуан: атеатри амузыкеи Николаи Евреинов испектакль азы. Аҟәатәи атеатртә ԥсҭазаара ас еиԥш иҟоу ақәыргыламҭақәа хҭыс дууп. Центрны жәаҳәарада иҟалеит «Илахҿыху аԥсра», «Весёлая смерть» захьӡу аспектакль. И, скорее всего, вот, в 19-м году приехал Евреинов, потому что вот пока не нашёл этих данных, но надо предполагать, поскольку они поставили здесь его известную пьесу «Весёлая смерть» в 19-м году с эскизом декорации и костюмов, сделанных рукой Шервашидзе Чачба. Вот. Эта часть работы находится в картинной галерее Сухуми, часть, может быть, в Тбилисской галерее, а часть во Франции, в архиве, Национальном архиве Франции. Интересная вообще-то постановка, конечно, нужно изучить хорошо. Архивный материал, постановка этой пьесы в Сухуми. Ҽазышәарак ала араҟа еицылеит абаҩхатәрақәа хԥа. Автор, арежиссиор ихаҭа Николаи Евреинов, еицырдыруа асахьаҭыхҩы Александр Чачба, иара убас акәашарақәа ықәзыргылаз Наталиа Бутковскаиа. Асахьаҭыхҩы Шервашиӡе ихылаԥшрала ақәыргыламҭа асахьаркыратә еиҿкаара ссирны инагӡан. Ну вот, сам Евреинов, он, конечно, был очень близок к Шервашидзе, потому что оба были пассеистами. То есть, как и мирискуссники, они получали, как бы, своё, так сказать, значит, вдохновление из изучения прошлого. Вот. Естественно, Шервашидзе, когда думал о своих корнях, о древней своей династии Чачба, и Евреинов, которые, кстати, у них были, у обоих были матери француженки, и, ну, обрусевшие французы, и у Евреинова, и у Шервашидзе. То есть тоже их объединяла немножко такая часть, культурное наследие и Европы тоже, и Франции. Вот. И, кстати, вот, ещё в работе, ещё в Петербурге они очень общались много. Евреинов пригласил Шервашидзе оформить спектакль «Благочестивая Марта» Тирсо де Молины. Это была такая, в старинном театре, это была такая упор вот на какие-то средневековые вообще такие, да, эти сюжеты, мотивы, моралите, моральные пьесы, которые, в принципе, были в какой-то степени сатирой на современность России того времени. Они имели такой современный подтекст обязательно. Еицырдыруа арҿиаҩ ду Николаи Евреинов Аԥсныҟа иаара, ҳәарада, шьаҿа қәкәаны иҟалеит иааидкыланы Аԥсны акультура зегьы азы. Астудиа шықәсқәак инагӡаны аусура ишахьымӡазгьы, уи аамҭа кьаҿ иалагӡаны уи аҵаҩцәа рыцхыраарала Евреинови Александр Чачбеи ргәаҳәара иабзоураны иалыршахьеит баҩхатәрала иаԥҵаз акымкәа-ҩбамкәа атеатртә спектакльқәа Аҟәа рықәыргылара. Зыблала избаз ауаа ирыҩуан аҟазара аныҳәа зыхьӡыз Козьма Прутков ихәылԥаз, асцена азҟаза ссирцәа Евреинови Шервашиӡеи Аҟәатәи ахәаԥшцәа рҿаԥхьа дырҩегьых иаадыртит рбаҩхатәрақәа рымҽхаки рыԥшӡареи. Ари ахәылԥаз аҿы уаанӡа Евреинов ихәылԥаз аҟны еиԥш, Алоизиа итеатр иаанарԥшит гармониала еишьашәалаз асценатә рҿиара аԥызҵаз авторцәа. Зегь реиҳа ирзаанымкылоз анапеинҟьабжьқәа изкын асахьаҭыхҩы Александр Чачба. Николаи Евреинов злеишәа џьбараз режиссиорын. Арепетициақәа мҩаԥыргон есымша асааҭ 11 инаркны 19 рҟынӡа, ԥсшьарак ҟамҵакәа. Александр Константин-иԥа атеатр ашҟа даауан ашьыжь санаҵы, аус иуан ахәылбыҽханӡа. Адекорациақәа рыҩуан аҭуанаҿы, астудиа аҵаҩцәеи иареи, асахьаҭыхҩы ихаҭеи. Зхымҩаԥгашьа аартыз, ԥагьарак аҵамкәа Александр Чачба иааигәа-сигәа иҟази иареи имарианы рбызшәа еибакуан. Ахаан ибжьы ҭигомызт. Џьара аӡәы згәаҭарақәак иҭатәазар, уи ҭынч иҟаиҵон, дзацәажәоз дмыргәаакәа. Ирацәаҩуп ари атеатр азҿлымҳара азҭаз. Асахьаҭыхратә студиа аҵаҩы Мизрахьи игәалашәарақәа рҿы иҩуан: Александр Чачба хаҭала напхгара ззиуаз Аҟәатәи астудиа иҩнан ԥыхьатәи аҳәса ргимназиа ахыбра. Уи ихатә рҵаҩыс дыҟан, ириҭон асахьеи аҿыханӡеи рҿы аурокқәа, иара убас имҩаԥигон аҟазара аҭоурых иазкны аиҿцәажәарақәа. Александр Константин-иԥа идгыларала амш аҩбатәи асбжазы астудиаҿы азыҟаҵарақәа рышьҭахь сара уи аус ицызуан атеатр аҭуанаҿы. Мизрахьи игәалаиршәоит: аус аауан хәлаанӡа. Сара Александр Константин-иԥа иескизқәа рыла адекорациақәа рҿы аихшара ҟасҵон, иара убас аԥшшәқәа еиқәсыршәон. Александр Константин-иԥа еснагь гәаҳәарала аус иуан, напыла аус хьанҭа аҟаҵара ахааназгьы дацәыԥхашьомызт. Сара сырҵаҩы игәалашәара ҳаҭыр дула сазнеины, гәаҳәарыла исгәаласыршәоит уи аамҭазтәи ҳаицәажәарақәа. Александр Шервашиӡе иқыцә иҵыҵыз апортретқәа ргалереиа ахьтә иҟоуп акы, иҷыдоу, даарагьы иҟазшьарбагоу. Уи иаԥиҵаз ипортретқәа иреиӷьу ируакуп. Иҳәатәуп, уи ирҿиараҿы имаҷым аҭыԥ шааныркыло иара аамҭак ицаныз ауаа рхаҿсахьақәа. Уи дреиуамызт шықәсыла дызҿцәажәо, 10 шықәсала ҩызцәа зимаз, аус зциуаз ауаа рпортретқәа ҭызымхуаз асахьаҭыхцәа. Ус ауп ишыҟалаз иҩыза бзиа Николаи Евреинов ипортрет аԥҵарагьы. Сышҭихуаз еиԥш сыҟазар сҭахуп, ҿааиҭит Евреинов Александр Чачба иқыцә иҵыҵыз ипортрет аниба. Николаи Евреинов ари аусумҭа иазкны абас иҩуан: Александр Шервашиӡе еснагь дазхиоуп дарбанзаалак аидеалра изура. Уи аидеалтәра еснагь ирныԥшуеит иаԥҵамҭақәа. Уи ала игәылырҭәаауп исахьақәа, иара убас инапы иҵыҵуа ипортретқәа. Евреинов иҩуеит: уажәшьҭа шәахәаԥш сара спортрет. Мшәан, сара схы бзианы исымдыруеи? Сара схы шьахәла издыруеит. Убри азыҳәан Исзыгәаӷьуам, исылшом сыламыс иаҵанакуам схахьаагара, схы адкылара ари апортрет аҿы избо. Шервашиӡе рыцырк иаҳасабала сышҟа агәшаҭара ҟаҵаны схы-сҿы иаиҭаз аидеалтә ҿаԥшылара. Анцәа ибоит, исҭаху, саныцәыԥхыӡ избоит, аха ари сара спортрет, спрофиль, истәыҵәҟьоу, исчаԥаз иара асахьаҭыхҩы иоуп. Евреинов ипортрет аҿы иҟан аинтерес зҵоу харҭәаарак, Евреинов ихыбаҩ аазырԥшуа ацәаҳәа ахыхь. Александр Чачба исахьаҿ иҟоуп даҽа цәаҳәак, автор иштрих. Уи азҵаара ицәырнагеит аинтерес зҵаз адискуссиа. Анаҩс уи Евреинов имшынҵақәа рҿы дрылацәажәоит. Иаанагозеи ари ацәаҳәа, сиазҵааит сара Александр Шервашиӡе, апортрет аус адулара зынӡа ианхыркәшаха. Шәара уи анышәымхӡои, имыцхәушәа сгәы иабоит. Шәара шәсахьаҿы ацәаҳәақәа убриаҟара имаҷуп, имыцхәу зегь наҟ иқәгатәуп. Уи ацәаҳәа иаҵанакуа даара ирацәоуп, ҭынч сажәа ԥиҟеит Александр Шервашиӡе. Уи апортрет ианаҭоит ахаҿы. Евреинов иҩуеит, сара уаҳа уи азҵаара аҭҵаара сҽазысымшәеит. Иԥшӡам ҳәа иԥхьаӡаны, аха усҟан исзеилымкааит, избан схыбаҩ аҳәаа иахыганы игоу, иара ашҟа зыҟазаашьак змам уи ацәаҳәа, аиԥшызааратә нырра зунаҭо, насгьы иарбан изеиԥшу? Уажәшьҭа схаҭагьы издыруеит избан. Избанзар, абаҩхатәра злоу арԥыс идеалла иаарԥшразы илахь аҳаракра, аҟьаҟьара ихымԥадатәу усуп асахьаҭыхҩы изы. Уи ацәаҳәа ҟаимҵазҭгьы, асахьаҭыхҩы гәык-ԥсыкала аҟазаараҿы тәамбашақә дазнеиуан, иара уи алагьы ирҿиаратәу акәымкәа, ахҩылаа ҟаиҵон. Сара сааирԥшуан, аха ихы аирбомызт. Аха апортрет аҿы иара убри аҵыхәтәантәи аҟазаара ауп изыӡбо аҟазара апроблема. После отъезда Шервашидзе во Францию ещё оставался здесь ещё Евреинов. И, кстати, вот он приехал уже после отъезда, приехал в Сухум, у меня есть вот, покажем фотографии его пребывания в Сухуме. Они жили, вот мне как-то об этом сообщил мне абхазский историк известный Станислав Лакоба. Мы вместе вот посетили Генуэзский переулок, вот здесь вот недалеко, где был дом Кисиных, где останавливался Евреинов, останавливался. И там, значит, также был, в это время жил в Сухуме ещё Василий Каменский, друг Маяковского, поэт-футурист. Они все вместе здесь общались. Вот. Было интересное такое творческое содружество друзей и соратников, единомышленников. Анаҩс аемиграциеи рразҟқәа рҭагәҭасрақәеи аиуадаҩрақәеи рышьҭахь ҩыџьа аиҩызцәа Николаи Евреинови Александр Чачбеи Париж еиқәшәоит акыр шықәсқәа рышьҭахь. Уахь ицоит Александр Чачба Гутковскаиеи иареи аурыс балетқәа рҿы аусуразы. Уаҟа дынхоит иԥҳәыс ҿа диманы Париж нхарас иалызгаз адраматург, режиссиор, сценарист иаҳасабала хырхарҭа аус зуа Евреинов. 1960 шықәсазы Александр Чачба иԥҳа Биана лышҟа Аԥсныҟа асалам шәҟәқәа руак аҿы иҩуеит абаҩхатәра злаз иҩыза Николаи Евреинови иареи ркультуратә револиуциа аныҟарҵоз амшқәа ирызкны. Сара даара сеигәырӷьоит акыр шықәса аус сыцызуаз сҩызцәа иахьазы рыԥсы ахьҭоу, ргәы бзиан иахьыҟоу. Сбыҳәоит сара сысалам аӡәаӡәала исызрыбҭарц. Ибзиаӡаны исгәалашәоит ҳара зегьы Аҟәа атеатр «Алаизиа» аҿы ацәгьеиԥш гәышьҭыҵрала ҳусеицура, Аҟәа иҟан иссирыз арҿиаратә ԥсҭазаара. Араҟа, Париж, Александр Шервашиӡеи Евреинови еицықәдыргылоит акымкәа-ҩбамкәа аспектакльқәа. Аҩыџьагьы урҭ ашықәсқәа рзы урҭ раамҭазтәи асахьаҭыхратә ҟазареи атеатри акультуреи ирызкны ирацәаны ирыҩуеит. Николаи Евреинов, Александр Чачба рспектакльқәа шамахамзар зегьы ақәҿиара бзиа рыман. После уже отъезда Евреинова тоже во Францию, они возобновили этот спектакль в театре «Старой Голубятни», «Vieux Colombier» в Париже в 22 году. Так что, и вот на эскизах, сохранившихся эскизах Чачба к этой работе видно, что написано «Сухум, 19-й год», а потом добавлено 22-й год. То есть он использовал сухумские наброски для постановки в Париже. Или, допустим, написано «Сухум, 19-й год», а актер или актриса написано по-французски. Значит, явно, что он использовал эти эскизы для того, чтобы вот возобновить эту работу театральную в Париже. Известная работа, она посвящена такая, основана на комедии дель арте, там Коломбина, Пьеро, такие традиционные сюжет, но посвящена идее смерти, как смерти как часть жизненного цикла, да. Очень парадоксальная пьеса такая, очень интересная такая. Вообще, сам Евреинов был парадоксальным писателем, режиссером. Он считал, что, как и другие некоторые авторы, что жизнь копирует сцену, да. Урҭ аҵыхәтәанынӡа иаанхеит ишеиҩызцәаз, доуҳала еизааигәаз уааны. Александр Чачбеи Николаи Евреинови аԥсҭазаара ду нырҵеит, рбаҩхатәра аганахьалагьы ԥсахрак ҟамҵакәа. Аԥсны акәыз, Урыстәыла акәыз, Франциа акәыз, рразҟы иахьнанагалакгьы, урҭ хымԥада ирыԥшаауан арҿиаразы амчи алшареи. Да, сейчас, через 100 лет, было бы, конечно, очень интересно возобновить такую, сделать реконструкцию этого спектакля, который вот был, который играли в Сухуми в 19 году. Интереснейшее время и трагическое время, тоже интересное время находок, экспериментов. И, может быть, нам, нашим людям, современникам понравится все-таки. Потому что работа Евреинова всегда имеет современный подтекст, они всегда современные очень, хотя обращаются в прошлое. И я думаю, что это будет, вот, учитывая, что у нас интересная труппа здесь, вот, и Абхазский театр, и Русский театр имени Искандера, я думаю, что было бы очень интересно для Сухума возобновить эту традицию, установить связь между временами вот того времени, когда тоже мы были на грани вот изменений больших, и сейчас тоже мы тоже продолжаем находиться в той же ситуации, на грани каких-то больших изменений в жизни Абхазии, в истории Абхазии. Вот. Так что это историческая постановка. Кстати, сам Евреинов часто реконструировал, вот он называл свои пьесы реконструкциями, да, такими вот старых таких средневековых мистерий или моралите. Я думаю, что было бы очень интересно было экспериментом провести такую реконструкцию в Абхазии. Ҳаҭыр зқәу ахәаԥшцәа, шәахәаԥшла ҳтелехәаԥшратә проект «Аԥшӡара амаӡа» аҳәаақәа ирҭагӡаны 2019 шықәсазы иҟаҳҵо адырраҭарақәа рцикл. Уи азкуп раԥхьатәи аԥсуа профессионалтә сахьаҭыхҩы, Петербург аимператортә театрқәа рсценограф, аҟазараҭҵааҩы, аграфик Александр Шервашиӡе Чачба диижьҭеи 150 шықәса аҵра. Иҭабуп ҳәа ҳҳәоит ари адырраҭара алыршара зыбзоуроу аспонсортә цхыраара азызуаз амобилтә еимадара Ақәафон ашҟа. Шәахәаԥшла ҳтелехәаԥшратә проект «Аԥшӡара амаӡа», иаашәыртла шәхазы аҟазара иаҵоу амаӡақәа. Агәра ганы ҳаҟоуп уи шәдоуҳатә ԥсҭазаара шарбеиоу ала.